Przy ulicy 16 Pułku Piechoty, w otoczeniu bloków typowych dla okresu PRL-u i w towarzystwie galerii handlowej, która symbolizuje czasy młodego kapitalizmu, stoi budynek sakralny wpisujący się między te dwie historyczne epoki. Jego architektura jest charakterystyczna dla czasu przemian ustrojowych lat 80. i 90. zeszłego już XX stulecia. To właśnie wtedy wznoszono w Tarnowie i według projektu Otto Schira kościół pod wezwaniem Chrystusa Dobrego Pasterza. Jego kształt wpisuje się w popularny wówczas styl zwany postmodernizmem. Krystalizujący się na zachodzie od paru już dekad, stał się u nas niezwykle popularny, zwłaszcza przy wznoszeniu świątyń, których po wojnie powstało ponad 3700. W samych latach 80. rozpoczęto budowę ponad 1000 kościołów, bardzo często wyrastających tuż obok osiedli, na których pierwotnie nie planowano przestrzeni sakralnej. Od czasu Soboru Watykańskiego II w latach 60. otoczenie kościołów zaczęło się zmieniać. Według wytycznych soborowych świątyniom powinny towarzyszyć inne funkcje niż tylko plebania. Zaczęły się więc pojawiać takie przestrzenie jak salki katechetyczne, świetlice czy nawet przedszkola, mające formować tak zwane zespoły parafialne. W tle kościoła Dobrego Pasterza widać zabudowania, które współtworzą z nim taki właśnie typowy zespół. Jak kraj długi i szeroki, mocno kontrastujące z kanciastymi blokowiskami zespoły sakralne przybierały ekstrawaganckie i nierzadko do dzisiaj kontrowersyjne formy. Architektura sakralna była wówczas bezprecedensowym poligonem doświadczalnym. Wykorzystywano na nim importowane na nasz grunt architektoniczne pomysły i metody. Jednocześnie projektanci uskrzydleni taką wolnością i nadchodzącymi zmianami ustrojowymi na kościelnych placach budów, gdzie mogli mocno poszaleć, można powiedzieć, trafiali do architektonicznego siódmego nieba.